Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma ya phaiphi ou. Tini yo khe sal 22ma February boisai 2024ma chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo joto no kautma sa ye khnarima le bo sei. Chung joto si ye pho no tong khna, si ya pho no tongpai mai ou, abo khe, chini Bru ni ake phuh wo Tripura ni raja ni saoh wo chini Bru siphai houhgra jongil mkha kraoh klangnoi, Raikchaoh bai Raiksom hing nai brao mosoma raja bai khe ye jurdo relai ye Tripura no drao ri ye laruh ou. Abo ma bosi saisi, saisi, saisi ong ye thanng ha. Ada le sisi ya pho no tong ye thanng ha. Are hing pho bo lai thanngnai yo khe Khumulwng Tripura Tribal Area Autonomous District Council, TTAADC ni headquarter Khumulwng wo, bo Raikchaoh bai Raiksom ni keha brao ni kaya no hing sna, brao ni murti hingmo Bangla bai. Abo ma taoh wo snam ye, taoh ye, Raikchaoh bai Raiksom ni brao ni kaya taoh ye tong ou. Aboro wo taoh wo khe chini Bru manang wo keha khakchangmo kau se ongnai, khakchangnaima hing ye tini sal 22ma wo khe, Anando Bazar, North Tripura wo khakchangmo ni keha lamdari hinglaimo tini yo tongphi ou, boro wo Young Bru Association, YBA, Bru Snungnai Mthoh, BSM, Bru Chudri Mthoh, abo dei khe ye Bru Social Cultural Organization, ar khe ye bai Tipra Motha ni EM, Baburanjan Reang. Bodei khe ye brao tuithelai ye tini yo keha lamdari hinglaimo, khakchangmo ni lamdari hinglaimo, tongphi ou. Boro wo kautma kaham kheno joto no pho no khakchanglai ha, aboro wo thaiha joto sisouh ou sisouh ya khe ongmo khe bo se, Raikchaoh, Raiksom hing no chung Bru rao khe hing ye tong ou. Are hing pho being jati khe bono hing ni rung ya de ongphi ha, ong ya khe ba le hing ni choung ya de ongphi ha. Raikchaoh bai Raiksom no ada khe Rai Kochak, Rai Kosom hing ye, ar khe Kosom, Kochak hing ye, Kaubru ya ma di tre kau khe tuinang thanngmo, jobori mkha srai srai ong ya kheno joto ma tonglaipai ou. Are ong ba ye, bo Khumulwng wo bo Raikchaoh bai Raiksom ni kaya banohmo wo pho brao ni mmung no Raikchaoh, Raiksom hing ye hing khe, chini Bru bongso joto rao pah ha khakchang ye mkha srai kheno ma tongnai pho no ma choung ou. Are ya sing khe, bo Raikchaoh hingmo ni spelling bai Raiksom hingmo ni spelling, Rai Kosom, Rai Kochak tong sing khe, ding phainaima tre bosi rzaha yakgu wo le, bo le Bru ya lei, bo le Bru jati ni mmung ya hing hingmo rao pho ong ye thanngmaimo jama tong ou. Akhe bo Raikchaoh bai Raiksom khe chung Tripura ni kraing kautma rao wo pho nai ni sing khe, ksung kautma rao wo pho nai ni sing khe, raja ni ksung kautma nai ni sing khe, bo khe Bru, bo klangnoi noi Bru jati ni siphai houhgra hing ye chung joto si ye tong ou. Abo dei no, abo spelling pho chari ye soimai sing khe hamnai hing ye chini Bru rgo proja joto chung kha tong ou. Are ya mani spelling gothe rao sing khe gbang kha sumai nai ya hing pha no, ang dei ang dei joto pho no ongnai hing ye ang ma choung ou. Abo dei khe tini yo, school hahnaima cheha rao, snungnai, snung tongnai cheha rao bai tini Chudri, abo dei khe Young Bru Association ni bajama khe ye tini yo, lama lamdari hinglai ye khakchangmo ni hinglai ou. Khakchang nai no, ma sing khe jati keha ni sningmungma kma ye tongmo no tuisamo ni baoh wo, abo le tre le ksung ksung nai ye tongmaimo sei. Abo dei khe ye, khupor maimo dei sing khe, bo Raikchaoh bai Raiksom ni kaya no chini Tripura wo kaya taohmo, saikau bai statue hingmo taohmo wo le ktor thaoh, kchu thaoh ongnai, ong ou hing ye saphi ou. Are ong ba ye je brouh, slahnai le bo Khumulwng ADC headquarter wo thanng ye chung joto nai ye, taoh sisa bo no kaham khe ye, mmung le brekhe ongphi ye tong, spelling le brekhe soiphi ye tong rao chung naichong mai sing khe, tre taohsa hamnai pho no ma choung ou. Are ong ba ye joto chini Bru, Mizoram tongnai, Tripura tongnai, Assam tongnai, bo le chini keha, chini jati ni khe ye keha tuisanai, mkha kraoh ake phuh wo ongsa ye phaimo jati. Chini Bru khe tini being salaimo, soijon bongsi mala dora hingmang salai salaimo. Sal tal no pho mainai klái khlum ya, tau nai ya de phi kha abo dei khe ye. Ake ang ching ongsa ye phaimo jati phaingnang mkha kraoh ong tongmo, tini yo khe being ni jati ni slái ha se khe ye, ksu khe ye ongkhlai ye thanngmo rao. Chung choung ye nai sing khe, betha lachi sungha khe ye mkha bainai khe ma tong ou. Chini ake phuh wo chini seingrao bsa bang tong, Thaiwa ha song seingrao, tre Laimchak ha song seingrao, bo Raikchak Raiksom seingrao, abo dei khe ye Bru ni bsa seingrao jati keha pho pai ya khe ye ong ye tongmo. Taoh wo khe sleing klái ye, being ni tola khe ye, being no krimo bai khe je being ni kauma pih khe ye, being ni sko tola wo khe ma tong ye taoh wo khe ongpai ye thanngmo rao. Chung choung ye phaing kari nai pho no nang khna hing ye tini yo ma chung ou, aro mo ye khakchangmo ni lamdari hingmo ni loge loge wo chini jati yo chung mkha raohmo wo being ni tola wo being no krimo ma wo pho, taoh sisa chung pho mkha raoh ye, chung pho tini officer ongnai phongthou, politics ni houhgra phongthou, NGO ni houhgra phongthou, chini mkha raohmo chung pho taoh sisa tuikhlai ye, Tripura ha ktorma no no chini Raikchak Raiksom siphai houhgra klangnoi chouh bai drao ri ye laruh tongmai sing khe, bo chini jati brouh bisni chouh, chini Bru jati bisni chouh noi no drao ri ye laruh nai panda ba, chini ba tini yo phaing kasi ya de hing ye samchu phi ou, aro mo ye last wo samchumo le, je sampha tongnai le Khumulwng wo thanng ye bo Raikchak bai Raiksom ni kaya thanng nai di, brekhe ong ye tong, spelling rao le brekhe ong tong, nai ye, joto khupor rilai ye, comment rao khe mai sing khe hamnai hing ye joto no palma sing phi ou, khakchang ha.